Vaze bao. Qey hîn murizina? Sarim dezeno. Ewro eşqê keyfê to çin o? Heq bo, sarim zof dezeno. Sarê to dejeno. Geçmiş bo, Heq şîfa û xêr bido. Heq rajî bo. Ez zanen, ez zanen sarê to qey dejeno. Of, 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 zaf germ a. Ha, ti dîyo, ma sa araq dame ha. Ha, seba germ sarim dezeno. E, ma seba çinay ra? Ma tim û tim binê tîj derime. Ma germê Hatay ke Heq çêver hazirû nêkero. Germê Hatay. Pepo, pepo, pepo. Germê Hatay, ma vajîme no germ kot ra yeno? Sûrîye ra yeno, kot ra yeno? Sûrîye ra yeno, ha. Raşt vake. Nika ti hîn vake, ma tabî malumat bidîme. Xebere ame ma vake, Hatay de, Dörtyol de Zazayê ma estê. Raştî kî hên, se keme, some Dörtyol. Dörtyol. Şome taxe, hênî yo? Some taxa Dörtyol. Şoför, bas gaza. Hadi şêrîme, bira, bira Osman. De haydi. Mîlçiç vanêne dormê ma, zerrê mi ewro zaf teng o, bîyo bezar na dîna ra, bîyo bezar. Bername ya kerîme, bername ya meke, ya meke. Hala malumat bide, ma kot derime. Ma sifte selam ci dîme, ora dima vajîme ha. Ya ma selamê xo daya araba de. To vira şî. Nika kot niştîme ro? Ma kot niştîme ro? Purtqal este, purtqal, purtqal. Purtqal a, yeni dünya wa. Purtqal a. Mandalina wa. Purtqal a, purtqal. Wellahî belî nîya. Ma welato germin derime. Welato germin derime, raştî ke zaf germ o. Sima uza ra ey nêzanenê ama zaf germ o. Araq ra merdîme, ameyme Hatay derime. Dörtyol derime. Se bikerime, mevinderime, şorime Dörtyol. De haydi. Zaf yan koto, sima ra hereda. Ma, veyve sima. Qewete bo. Eyvallah. Zaf zaf teşekkür kena. Sağ ol. Ti mi rê sarma kerda hazir seba zimistanî. Ez para xo cên. Şo. Heq razî bo. Ax Dimilî yo, ax Zazakî yo. Darîno wesono, înşallah wene darîno, vîndî nêbeno ziwanê ma. Înşallah. Oo, bol perestî xulê. Abla ma zengîn a. Dewlemend a, maşallah, maşallah, ha. Allah razî bo. Allah razî bo. Ha. 5 milyon, 5 milyona newe ya. Mehmet, ma ve xêr dî. Xêr mîyan bê. Mehmet kam o? Mehmet, nameyê mi Mehmet Emîn Akbacı yo. Ma no nezdîyê 20 serrî ma sûk ra ameyî Dörtyol. Ama tîya de îşte Hatay Dörtyol de ma özel de roşenî. Ez öğrencî ya tîya de. Pîyê mi kamyonculuxay keno. Wanena, sona mektev, çi weş, çi rind, Mehmet. Mi wanena ez, evet. Hunî ma zamanê ma hunî çin o yanî. Ti vake ke 20 serrî yo ke ma sûk ca verdo, amo tîya Hatay Dörtyol. Evet, evet. Çira Hatay Dörtyol? Ez timatim her keş ra pers ken. Çira? Wellahî ma qe pî ma rê, ma qe pers nêke ama pî ma kamyoncî yo, tîya rê jû fina bar erdo. Weşê ci şîyo, weşê ci şîyo, îklîmê ci, yeşilliğê ci, tayn sûka ma de yeşilliğê qit a. Qit a. Qandê jonî, yeşilliğê ci falan bol weş heşê ci yo, ama o tîya de. İlk serê na karşı mahalle de ma serê kiracılığı kerdo, a bado tîya na de. Nika keyê sima o, sima o rê keyê virasto. Allah xeyrli kero Mehmet. Allah razî bo. Sima rê. Mehmet, ti tîya ama dîna an jî sûk de ama dîna? Ez sûk de amey dinya, 4 yaşındayken ma... 4 yaşındayken. 4 serên de sima ame. Evet. Ez jî tayn unutmuş kerda yanî. Unutmuş kerda. Ma tîya de pîyê xo ya, maya xo ya, ma tim tirkî qisey kenê, sima. Ez zana şina sûk, hunî ma dimlî qisey kenê. Ma çat pat, çat pat yavaş yavaş ma hemin kenê, unutmuş kenê. Nêdoxê ma delal, meymanîya ma o Hatay Dörtyol devam kena. Hata nika zaf venga ma da, ninga ma naw teze na dem de newe ginare Dörtyol. Nika lê ma de yew embazo rindek esto. Na dem de ê de qal keme. Şima xeyr amey. Xêr mîyan de me, to jî xêr ama. Xêr mîyan de. Programê ma, ma vajime. Allah razı olsun. Namê to be xêr? Namê mi Lütfî yo. Deza Lütfî, ma vajime kot ra wo, ça ra wo? Ma Sêregijî yê, ma He, ti Sukij a? Babijî yê, ma no 20 serr o amey tîya. Durumê şima îta senîn o, vazîyetê şima senîn o? Wele rind o, çok şükür. Tîya nika ma baxçeyê ma jî estî, banê ma jî estî, ma yanî durumê ma nika. Milkê şima esto tîya yanî? Milkê estî ma yanî ya denizê vero jî estî, tîya baxçeyê jî ma girot. Îşte ma înşaat jî girweyê, yanî boyama îşî jî kenê. Çi rind. Heq xêr kero, Allah xêr kero, ma vajîme. Keder medero. Pekî, ma vajîme deza Lütfî, domanê qeçî estê? Qeçî kênekê mi di lacekê dest to maç kerê. Heq to rê verdo, Allah keder ci medero. Allah razî bo. Se kenê, wanenê? Wele wîrî heme jî wanenê. Jû şino yedi, yanî hewt, jû şino çar, keno, jû şino hîrê. Allah keder ci medero. Pekî ti çi xususî, çi kar kena, çi gurîyê? Wele ez hem serbest, hem înşaat o, hem jî baxçe, yanî çiftçilay, yanî ti vajî no baxçe maxçe xo ra, yanî şarî nê. Ê xo ra onîyena. Artı jî ya mesela înce yapı inşaat mesela. Yapı inşaat, evet. Jî ma kenî. Ta îşte, winî îşte. Ama qey pers kerd, çimkî yanî kincî to, ma vajî boya, yanî boyalî yê. Boyacı îşte. Ti vake, verê roportaj ra vake, ez kincanê xo degiş kerî. Va nê, qe, to va doğal halê to çiz o. Weş o. O semed ra, o qanda mi pers kerd. Doğru. Pekî, ez perso peyên pers bikerî. Ma zame ke germê sûkê esto. Evet. Hama na bölge, na mintiqa kî zaf germ a. Wele ez verê, ti vaj ez vaj. He, sûk dahîna germ o, tîya dahîna germ o? Nika germê ma rê wina, ma musayê tîya ma şinê uca ma damiş nêbenê. Uca dayax nêkenê? Ma damiş nêbenê, ma dayax nêkenê. Çirê, tîya verê ney 5-6 serrî tanekê îklim degiş bi. Verê ney 5 serrî verî bol aşirî mesela amnanî damiş nêbî, bol emin bi. Nem bi, yanî boğucu bir hava est bi. Hama no 4-5 serrî maşa bol rind o, bu mesela ma nêşnê, deniz jî mesela yazlixê ma jî est, ma nêşnê tîya ma rehet. Nika rehet ê, nîyo? Mesela şina Sêreg, 3 roj, 4 roj manena, ez sıkılmış bena, buna remena. Pekî, çima ser, Allah kar gurê şima raşt bero, Allah keder medero. Allah razı, ez zaf zaf teşekkür kena. Bir şey, Allah razı. Çimanê ser, çima ser, çima selamet. Çima. Cayê xo de ronişte. Merhaba delalî, ma vake ke Hatay Dörtyol derîme, nika kî nîyajnîya ma Necla leyê ma der a, baxçe aye derîme, tayê baxçe de aye ser o, aye ser o qesey bikerîme, sifte se bikerîme, sifte to ser o qesey bikerîme. Ala xo naskerdene de ti kam a? Ez Sêreglî ya. Sêreglî ya? Sukij tîya bol estê, ez vajî. Esto, çok bol yê. Bol yê. Allah kêmanîya sima ma medero. Amîn, amîn, amîn. Necla Xanim kam a? Ha, ez a. Sêregij a, ma zaneme, tamam. Zew? Zew mi Sêregij a, eşîrê mi jî na teref Hama ra yê, ê bînî Qulya ra yê. Ê bî jî Qulya ra yê. Hetê apê mi Qulyan o ez vajî. Hetê sima? Hetê apê to Hama ra yê. Ha, Heme ra o? Ez jî Qulya ra yê. Ti jî Qulya ra wa? A, şîya uza de bîya veyvike. Hey, to weş kerdo. Sima çand serr ra raver zewejîyayî? Apê mi to key gurete, hen vajî to rê. Ama eline yakındır, wela nêzana. 50 serrî yo. 50 nêbo cî, 48. Nêzdîyê ci yo. Nêzdî 8 o, 48 o, hena. Allah sima cêra nêkero. Amî kerdo, kerdo, ma cêra bîyê. Çira? Ya. Apê mi şî heqîya xo ez vajî. Rahmetîya Allah şêro rê asto. Çi çax kerd vîn sima? Bî 4 serrî. 4 serrî. Rahmetîya Heq şêro rê asto. Amîn. Mestêne bêro kî, yanî pîyê mi kî 6 serrî yo şîyo heqîya xo. Ez a acîya giranê zonen. Allah nêdo boka de. Allah acîya ewladî sima medero. Çok şükür. Amro xêr sima do. İnşallah. Ya. Nika Sîverek, Sîverek sona yena? Şina yena. Şina yena? Keyney min ê ja. Estê uza? Merdimê min ê ja. Oo, çi rind. Dewe der a, an jî suk der ê? Keynekî dew der ê, merdimê mi suk der ê. Merdimê to jî suk der ê. Ci rê se vajîme, selam birusnîme ci rê. Şima zanê. De ti vaze, ti vaze. Ti vaze. Ez xo het ra van. Suk rê, Sîverek rê, Şanlıurfa rê honde dest kowu selam rusnen. Mi va, sirayê to ya. Ez jî selam ruşena merdimandê xo pêro ya. Xalanê min ê, de vistewranê min ê pêrinê selamî kena. Pêrinê rê ma selamî rusna. Çand serrî yo sima ame tika Hatay Dört Yol? 19 sene. 19 serrî yo sima ame. Ma bêrîya welat nêkena? Ma qey ma seyînî welatê kesê va quşî va, va ax weten. Tabî kes bêrîya welatê. Mirçike kerdê werte qefesa zernêne, o wendo, se vato, vato ke tey, ax watan, ax watan. Onca pê uzay qayil nêbîyo. Ez se ken, to ra xatir wazen, mîyanê to kî dezeno, jêde lingî ser mevinde, se bikerîme, de haydi, min û to ra şêrîme. Ma selamê xo kî rusna, haydi şêrîme. Nîyadoxê ma delal, meymanîya ma û gerîyayîşê ma û Dört Yol ma vajîme dewam keno, şima zî vînenê. Ma zaf meraq kerdinê Dört Yol eceba mintiqa û senîn a. Îşte şima vînenê, yanî ma vajîme dewa ra, memleket ra firqê xo çin o. Eynî yo yanî, her ca de îta kî heywan weyî kenê. Şima vînenê bosme o, zilb o, rixa, boa. Ema araq de wullayî zaf fatasîyayme yanî, ewkê germê tîyay zaf bol o, zaf bol o. Amojî. Am. Namê to bi xêr? Saadet. Amoja Saadet. Nika vanê ke ti axayê xo remno. Raşt o? Nê, şaqa kenê. Şaqa kenê. Nê, nê, nêrem. Çîyê nê çin o, nîyo? Nê, çîyo çin o, nîyo. Şima jumîn ra zaf hes kerdo, nîyo? He? Ebe zerrîya xo, ebe waştene. Tabî, tabî. Jumîn gureto, nîyo? Heq, ma vajîme Allah şima jumîn ra cêra mekero. Amîn. Pekî ma amoja Saadet de nas bikerîme, çand serrî ya, çi waxt ama îta, îta se kena, zamanê xo, waxtê xo se derbaz kena? Ma îşte, ma 19 serrî yo ke ma ameyî tîya, Dört Yol. 19 serrî. E, bî 19 serrî, e. Artık ma heyatê xo ra memnun ê yanî, rind o tîyana, ma tîyana ra bol hes kenî. Tîya şima rê rind o? E, ma rê tîya rind o, bol ma ci rê hes kenê. 19 serr. 19 serr, e. 19 serr tîya se kerd, çi gurîye kerd? Ma xo rê tîya çiftçilixê kenê. Çiftçilixê kenê. E, çiftçilixê. E, îşte de heywanlar yanî uğraş. Heywan estê? E, heywanan ra ma uğraşmış benê. Heywano pîl, heywano. Mange yanî, çarwa bo, mange. Mange keno wê. Estê, e, heme çî. Hona wek estê, ne? Esto, esto, esto. Allah bereket kero ma vajêrîme. Sağ ol, sağ ol. Pekî durumê heywanê senîn o? Wellahî. Pere keno yanî? Wellahî boş. Boş? Yanî emegê ma boş. Qey? E, boş o yanî emegê ma. Ama ma do înşallah, mengna di meng ma do pêro safî kerî, ma yê biroşî înşallah. Allah qismet kero se. Xêrî ser ma vajêrîme înşallah. Yanî boş o, mesrefê xo nêveceno. Heywan bol kewt, e. Pekî manga doşena? E, doşena. Doşena hînî yo? E. Rojî de çand dolim doşena? Di manganê xo doşena. Di manga doşena. E, doşena. Şitê dîna se kena? Şitê înan mast kenê ma. Mast virazenê. E, şit ma roşenê. Yanî, şit roşenê? E, şit roşenê zî, yanî îcab keno şit roşenê. Mast kenê ma, şitê xo penîr kenê. Penîrik roşenê? E, penîr de bibo ser ma roşenê. Xo rê qandê keyî. Qandê keyî ma xo rê virazenê. Qandê keyî, e. Qandê keyî virazenê. E, ma qandê keyî virazenê. Pekî, amoja Saadet ma vajîme çand tenê qeç ardê? Hîrê lacekî. Hîrê lacekî. Hîrê keynekî. Ma di keynekî xo ma kerdî veyvî. E. Jew bê merdî hînî yo? E, jew zî ezeb a. Ezeb a. A Suwerek de öğretmenlixê kena. Allay tey bo, Allay kar gurê day raşt bero. Sağ ol, sağ ol, teşekkür kena. Pekî xeberê jumîn ra cenê? Ma telefon kenê, az telefon kenê, ma pêra görüşmüş benê. Siverek de hînî yo? E, Siverek de ra. Pekî ti kî şona yena Siverege? Cu fina şina mi dest nêkewno yanî, mi dest nêkewno. Heywanan ma uğraşmış benê, mala uğraşmış. Zaman nêvînena yanî? Zaman çin yo yanî. Pekî. Qic, ma zaman bi, wisa ma şi. Bêrîya Siwerege nêkena? Ma kenê, ho, ho, de, bêrîya se. Wayê mi uca dir ê, birayê mi uca dir o, Mehmet birayê min o uca dir. Allah tey bo. Îna rê se vana îta ra? Îna rê bol bol selamî kena. Bol bol, teker teker, hepsini. Bi hemin çimanê îna maç kena. Çimanê îna hemin maç kena. Mesajê to ke esto başqe? Îna hemin rê selamî kena, warandê xwu rê, birarandê xwu rê. Ke di keynekê min ê uca de, îna rê selamî kena, öğretmen keyneka mi Sewim a, namê ci. Ay rê selamî ke, Hatîca rê selamî, bol bol selamê mi estê îna rê. Hemû ci rê selamê xo vana, hîno? Ez zî zaf zaf teşekkür ken seba röportajê. Ez zî teşekkür kena şima rê, heme rê teşekkür kena. Şima ser, weş û war be, Allah şima de bo. Allah razî bo. Allah şima star kero. Bimano weşîye de. Amîn, sağ ol, sağ ol, teşekkür kena, Allah razî. Anîko nay nay, semîga çeyî, semîga vejî. Uza de hawa şîye esta, şêrî tayê uza ronişî. Ez germ ra merdune, fotoşîne ra. Aha, tika şîye esta, şêrîme tayê bîna ho bijêrîme. Of! Heqo sikir, mi xo rê cao de honik dî. Of, tayê ronişî. Pitika. Çêde kes esto? Pitika, pitika. Aha. O jî rema şî. Se bikerî? Ala çêver akerdî ya. Vengê xo berz kerîme. Wayirê çêyî! Wayirê çêyî! Keye de kes esto, çin o? Aha, hanımefendî esta. Xeyr amey şima. Xeyr mendî be. Heq vo ke germ vero, tîj vero remayme. Ameyme tika, ma vake ke tayê tika honik a. Bîna xo bijêrîne. Xeyr mendî be. Sima jî xeyr amey. Nîya, kerem kerê, ronişê. Ha. Şima senî, rehat ê? Allah razî bo, weşîya sima wazeme. Sima se kenê, sima Allah razî bo, çok şükür rindî. Allah sima ra razî bo. Ti se kena wayê ti? Allah razî bo, şima senî, durumê şima? Ma jî rindîme, timatim geyreme, verê tîj de nîya merdîme. Ha, germ o bol. Tayê honik bi, mi vake şêrî tayê bîna ho bijêrî. Sima kî tever de nêbî, sima da. Şima rind kerd. Rind kerdo. E. Oh, rind kerdo. Namê to xêr? Muazzez a. Muazzez. Ê to? Fatîme. Muazzez, abacîye nas kena? E, namê ci hewada, pêrdê mi namê ci hewada. Muazzez abacî, Muazzez Ersoy. He, namê ci. Sanatkarî ye. Şarkî kilam vanê. E, pêrdê mi namê ci ke hewada. Ha, şirin, şirin. Ti se kena, roj çitur derbaz benê, sima çi ke juvînî yenî ya, sima pîya amey tever? E, ma cêrîyê pê îşte. Ez ser o roşena. Sima çi weş. Mabênê sima rind o? E, rind o, çok şükür. Jumîn de nîya gegane nanê hurê sima? E? Nanê hurê ta danê pêro? Nê, nê, ma pêra hes kenê. Nê, nê, çi, nî çinî, ma pê hes kenê. Nan kenê, heme çî xo ma pîya kenê, karê xo. Nan kenê sima. Tîya keyê de nan pozenê sima? E, a kena, ez dîmdana. Aha, maşallah. Soc ser o pozenê sima, a jî tendur de pozenê? E, nê, sac ser o. Ero mi to ra awe wast, mi rê çira awa nêarde sima? Şo, şo mi rê awe bîya. Hadi. O şêro mi rê awe bîyaro. Peki, nan pozenê sima, mal kî esto? E, mangê ma. Mangê sima esto? Ê mi tenya mangê esta. Qandê şitî ma warî kenê. Namê manga to çik a? Xezal a. Xezal. Hey, Xezal a fehm kena, wila ez vana Xezal a, vana mi. Willa mi nas kena, vengê mi nas kena. Ez înam kena. Allay vo ke. Bol ez ra hes kena wila. Hes kena. Jê însanî ya, ya. E, rind a, bol feqîr a, rind a, ez ra hes kena. Sit dana? E, nika hamîle ya. E, şitê çinî yo. Awra. Nika hamîle nîya, awra. E. Hên vajîme ziwanê ma de se vanê, awra. Evet. Aha, mi rê awe arde. Bîya tika, bîya tika, bîya tika, bîya tika. Bide, bide, bide. Bê lew to ra nî, bê lew to ra nî. Allah razî bo. Oh, ti nîya pê bijî. Nan pozenê, zewna çi pozenê? Sima kot ra amê tika, sima kot ra ê? Ez Sêreg ra ameya, Sîwereg ra ameya tîya. Key ama? Çi wext ama? 19 serrî yo ez jî ama. 19 serrî ama. Ti? Way. Ez jî Wêraşan, dewa ci de roş. Kot ra? Wêraşan. Vîranşehîr? E. Hadi. E, wella. Vajî hadi. Aha, eceyîb mendo yaw. E, dewa ci yanî roşena. He. Dewa Vîranşehîr de. Uca Dimilî estê, Zazay estê? Nê, bol çinê, Dimilî uca çinê bol. Dimilî uca çinê. Ti kot ra zonena? Îşte bera ma Dimilî ya. Atya de misê. Atya de misê, sima ra misê. Nê, nê, pêranê mi jî Dimilî yê. Ê jî Dimilî yê. Ama onca yanî tayê zanito ez vajî. Ama wertê sima, bîya veyvika sima, tîya jî bol rind musa. Uca bol ma qisey nê, kirdasî ma vatê. Kirdasî qisey kerdêne sima ya? Milet uca kirdasî vatê, ma jî vatê kirdasî. Sima jî vatêne. Ti nika kirdaşî zonena, dimilî jî zonena, tirkî jî zana, îdare ke. Kamcî zan zona? O yo, başka çî. Ay, ma rê bes o. Însan îş uyo ke ziwanê ma û pîyê xo bizano. Zanê çok şükür. Ma û pîyê xo qisey bikero. Ma zanê çok şükür. Ma ey wazenê. Ey no 10 serrî ameya tîya îşte. Ti jî 10 serrî ameya tîya. Gurbetî, melmeket. Gurbetîye, ax gurbet, ax. Ya, hên baş. Melmeketê ma dûrî yo. Ma ti? Ez da misaya tîya, ez qeç bîya da, yanî ma amey tîya, ez misaya. Çand serrî ya ti? Ez îşte tîya veyv bîya. Qeç bîya hela ameya tîya, 11 serrî bîya, çî bîya. Ez da misaya. Ti êndî misa ama a hona hona mizeyene, Muazzeze. Muazzeze hona nêmisa. A veyva amê. A hona berîya welatî kena. Keseta welatî oncena. Bol nêşino. Ser finê, di finî zor şino îşte. Dûr o. Yemegê dewe tika jî pozenê sima? Kenê hazir? Eynî. Çi kenê hazir? Ewke siverê kava. Bol weş o. Bol weş o. Ma firun tîya de kenê, kê xo de kenê. Kê xo de kenê sima, çi weş. Ya firunî çinî yê, dûrî, çarşî de kam o bero. Uca sûk de ama mehle. Firunî bol î. Bol estê ama ma qalê sûkî kerd. Raştî kî nona sûkî bol weş a. Şamê ci, heme çîyê ci bol weş o. Nona ci bol bol weş a. Sûk rê, Siverek rê ez tika ra selam rusnen. Yîyê ke uza de ma silasnenê, ma o ke kam silasneme, tedîne rê selam rusneme. Ti jî Vîranşehîr rê selam rusne. Vîranşehîr rê selam. Tika. Xaldê xo rê, aptê xo rê, emandê xo rê bol selamî kena, xalandê xo rê. Ey pêranê xo rê, selamî kena. Apanê xo rê pêrkin selamî kena. Vîra ci kerda, bol kerda. Vîra ci kerda, vîra mi. Ez sima ra xatir wazen, mi awa xo kî simite, helal kerê mi rê. Helal bo. Allah var kero, şen kero, bimanê weşîye de, xatir sima. Nika amo ji ti va ke şima çiçî yê, şima çi cerenê, înî yo? Ma jû bi jû, yew bi yew kot Zazay estê, dost keme, şome înan de qesê keme, qal keme dame televîzyon. Ya ez ek çî anê roşenê, çîyê min kenê, ma çî nêroşen. Şima ana danê. Ma tucar nîme. Ma çerçî jî nîme. He, tamam, ma kameraman me, ma xebercî me. Ti va ke namê mi çi bî? Namê mi Fikriye ya, Yıldız Bakan. Fikriye Yıldız Bakan. Kot ra wa Fikriye Yıldız Bakan? Ez Sûk ra ya. Sûk ra wa, Sûkij a. Sûkij a, ma eslê ma verî Cimo Qeşir o. Ma dewda Sûk ra Cimo Qesî ra wariştê amê. Cimo Qelesî ra? E. Mileta ma jî nika pêro îşte na dehwa ra kewtê zerre. Vistewrê min a, cêrîya mi, gorima mi. Pêro lajê vistewredê mi kuwa tepişti, berdo. Ê jî pêro zerre de. Allah tey bi ma vajîme. Peki amoja Fikriye, nika ma çî heşna? Namê na taxe vanê Cennet Mahallesi. Tîya? Ay ta ana taxe. Nê, Cennet Mahallesi nîya. Çik o? Emin Mahallesi ya. Vin çi ma? Namê taxa xo xo vîra kerd. Nê, nê, Cennet Mahallesi nîya ya. Nimune Mahallesi. Nimune Mahallesi. He, Çay Mahallesi, Nimune Mahallesi. Mi çira va ke Hastane altı. Tamam, mi çira va ke Cennet Mahallesi. Nika vanê ke tîya aşiqê Zazay têmîyan der ê. He, hînî yo. Nika kotî aşiq estê? A taxe ra vanê Cennet Mahallesi. Nê, nê, bo ke. Ma yanê pêmîyan Cennet Mahallesi, ê jî însanî. Ê jî însanî, tabii. Ê jî yanê, çiçî estê pêro însanî, pêro minî. Yanê no miney nîya, ma pêro zê pêya yê. Peki, mabênê şima senên o, mîyonê şima senên o, rind o? Rind o, ma rê rind ê, yanê tehda ci ma rê çin ya, feqîr ê ci. Xirabîye dina çin a, nê, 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 hîç çî ci ma rê çin ya. Şikir ki çin a. Peki, amoja Fikriye, ma vajîme çand serrî ya? Ez 50 serrî ya. 50 serrî ya. Allah emro xêr bido. Amîn. Emro derg bido. Amîn. Domanî estê? E, e, estê. Çand tenî? Hîrê tenê estê. Hîrê tenê? Allah to rê verdo. Se kenê, gurênê, wanenê? Wele, di teney wanenê, jû jî keynek mi daya. Da merdê. Torunê mi estê. Tîya der a ya zî şîya tever? Tîya, tîya. Nêzdîyê to der a yanî? Dukanê ci esto tîya de. Pekî ti şona sûk yena? Şona memleket. Her ser şona? Mileta ma pêro sûk da. Ti şona yena her ser? Çi rind, Allah şerefê to var kero ma vajîme. Sağ olasın. Pekî tîya ra sûk rê se vana? Ê ki sûk de ma nika seyr kenê, îna rê se vana? Çi vana? Rind vana, selamî kena, xelqdê xo rê pêro bo sağlık wazena, barış wazena ci rê, emin wazena. Yanî însanlığı, her şey önemli wazena yanî. Weşîye wazena, rindey wazena. Ma kî zaf zaf to rê teşekkür keme. Allah şeref to var kero. Oxir bo şima rê. Allah to rê gurwedê şima bo. Allah razî bo. Tîja Hatayî de germe, germa Hatayî de fetelîme, gêreme, hurendîya xo de nêvindeme, meymanîye keme, kam ke rastê ma ame, qesey keme Dört Yol de. Aha, nîyajnîya ha uza de se kena, şêrîme lewe, ma rê qesey bikero. Daye! Ma ve xêr dî. Bereketli bo. Allah razî bo. Ma selamê xo da jüvînî, se keme tika? Tika se keme, no çi hal o? Wele, hal bi hewale. Ha, na çik a? Na çik a ma dest der a? No per o. Per o? Perê çinayî yo? Mewan o, asma. Pera engur a, hên vajîme. Asma. Asma. Ha, ti kam a? Ez Zekîya ya. Zekîya ya? Çima ser, sarî ser. Se kena, wes a, rind a? Sarê to weş bo, Allah to ra razî bo. Ti ya se kena? Ez rind o, lew nan to dest ra. Allah to bereketli bo. Seba zimistanî kena hazir. Oldurîya zimistanî vînena. Ma nêmirê se ma bi bûrê. Wê, Allay amro xêr sima do. Allay amro xêr sima do. Nika nîne çitur virazenê? Ma nîya kerd hazir. A, uca rone. Ama nika solayî virazê û veradê ser. Ha. Sole. Tamam. Sole sanenê piro. Ma hak dekenê mîyan, eyar kenê. Ha. Ama dekenê de hewa danê. Awe jî kenê ci. Oo, çi rind. Ha. Key werîno, çitur virazenê sima? Sarma çitur virazena? Çi kena werte? Ama ma rê tarîf bide. Sarma ma awa şamka dekenê, awa îso dekenê, et dekenê. To rê vaja ma pêşenê û nanê ser. Nanê ser. Ora dima jî eve afîyet wenê ser. Allah razî bo. Ez ci ra bol has ken, sarma ra bol has ken. To xeber bide ma do ser na to na dîre biwerdê. Vatê ma yenê ma do lênê ser nayê. Ma mi ke bizanitêne tika, ewî ke estê pelga engure esta mi xeberê rusnenê sima. Mi vatêne ke oldixîye bivêne ez yena. Ma yeme. Wele ma do lênê ser nayê biwerdê na dîre. Fina jî ma ameyme, fina ke ameyme. Xeber bi ma, ma to rê ser. Xebere dan. Nîyajnîya xo Zekîya van ke daye mi rê sarme. Înşallah, înşallah. Ti jî kena sarme kena? Kena, kena, çiman ser. Sarê û çimê to wes bo. Ti kot ra wa? Ez Siwêrek ra ya. Ti jî Siwêrek ra wa. Kamcî dewe ra wa? Ma Mîrxas ra yê. Mîrxas. Çêrmûga no kinar. Ma nêşîme dewa sima. Nêşî dew. Yanî bi xo mi dew nêvînaya ez, veyva sûka, yanî vistewranê mi uca ra yê. Vistewrê to yê uza ra ya? Ti çand serrî ama tika? Dört Yol, Hatay. Wele nezdîyê 35 serrî beno ma amê. 35 ser. Ma sonê yenê welat? Ma ji xo ser finê ma şinê, yanî pêranê xo vînenê, aqrebanê xo vînenê û ma yenê. Ma veyve sima. Qewete bo. Eyvallah. Zaf zaf teşekkür kena. Ti mi rê sarma kerda hazir seba zimistanî. Ez para xo cin. Şo. Heq razî bo. Jêlîye ame ti de berda, Jêlîye. So. Ha. Aha. Aha, bidona jî şîye sev keme, sonerê ma berd. Wa bero. Ha? Wa bero. Ci rê afîyet bo, helal bo, helal bo. Helal bo. Ci rê helal bo. Hedaye, mi vake ke veyve ke bî. Sima rê ke, sima ke silayîye kerd, sima sonê welat yenê? Veyve sima, düğüne sima. Ma şinê. Ete eza beno ma şinê, yanî jo dinya xo degiş keno ma şinê eza, ma şinê veyva, ma keyney wazenê ma şinê. Dewe ra keyney anê sima. Çi rind, çi rind. Vanê ke keyney dewe ra bixeleşîyê bêrê tika sûr. Ama dewe rind a ya. Keynene uza bimanê mêrê tika. Aha, aha. Mi ci rê va keyney endî nîne. Ez to ra xatir wazen. Bereketli bo. Helal weş bo sima rê. Allah to ra razî bo. To ra jî. To ra jî. Destê xo bide mi. Nîyadoxê ma delal, Çîdemî ra na pela engure tirtî. Nika ez, perê ma kî qedîyo ya, ez wazen nay biroşî. Hala ez şikîn nay ewro biroşî. Kam herîneno? Ha, jû abla noyta. Abi xêr dî, qewete bo. Abla se kenî, rehet î? Razî bo, nika rind o, şima jî xeyr amê. Weşîya to. Bê, bê, anya bê tever. Bê abla bê. Nika abla, mi na ewke ti vajê, emine perê me wero. Pelê engurê, he. Xo rê da arê, ez wazen nay biroşî. Ti herînena nay? Ez herînena. Kîloyê daye ez 5 milyon ra dan. Bide ez gena. Gena? Allah şerefê to var kero. Ma abla xo nas bikerîme. Namê mi Esma ya. Xo nîya biçarne tîjî, he. Namê mi Esma ya. He. Abla Esma, kot ra wa? Ma sûk ra yê. Ti kî sûk ra wa? Ey, sûk ra ya. Çima ser. Peki. Çimê to weşî bê. Abla Esma, ez wazen pers bikerî. Nikan îta pela engure esta. Başqe çi îta beno kewe? Tîya de heme çî jî beno. Mesela şikîna ma rê bimorê. Mişmişî benê, erîgî benê, fasuley benê, bancanî benê, îsot beno, şamikî benê. Nê heme çî estê tîya? Heme çî jî tîya bulunmuş beno yanî. Peki şima nê çimîyê ke tu mordî şima remenê tîya? Nê ma rê şinê hêrnenê, ma nêkarenê. Ti ma kî şinê hêrnenê. He. Bol wena ma tîya, nîno? Engura ma esta yanî, mewa ma. Çik esta? Engura ma esta, asma. Engura şima esta, he. Allah bereket kero ma vajîme. Allah razî bo. Peki abla Esma, îta vazîyetê tîyay senên o, durumê tîyay senên o, se derbaz beno, se ravêreno? Ay, mi aylixê ci bibê, mi rê durumê ci bibo weş ravêreno. Êk no xo çinê bê jî rezîlê tim şinê tarlayı, şinê îşo, şinê pîyazi, şinê Ankara, şinê Adana. Mi ca geyrenê. Abla Esma vana ke eke tîya perê merdim bibo, maîşa ci bibo, durum bol weş beno. Pere mebo, hayat rezîl o, weş nîyo. Zor o, zehmet o, nîyo? Peki ti çi gurîye kena? Ez tîya wina dukan ra. Wayirê dukan a? Dukanê çi, çi? Dukan çî mîyê qeçan îşte. Ha, çî mîyê qeçan, çî mîyê werde. Hînî werdene. Allah xêr kero ma vajîme. Allah kar gurê şima raşt bero. Peki tîya ra mesajê to esto? Ê ke ma seyr kenê, mordeme rê, nasa rê, cîrana rê. Mesela ez sûk rê pêkin rê silamî kena, kam heme, min rê kena Riha rê, Diyarbekirî rê. Riha rê, Riha rê kam de esto? He, merdimê ma bolê xalanê mi estê. Çi rind, çi rind. Estanbulî rê. Estanbulî rê. Başqe? Da kotî estê se pêkin rê kena îşte silamî. Hemû cayan de. Heme ca rê pêkin rê jî kena. Heme ca memleketî jî estê mileta ma. Her ca de estê, hînî yo. Çima ser, şikir ke estê ma vajîme. Şikir, çok şükür. Ez îk zaf zaf teşekkür kena. Allah razî bo. Ti va ke ez nê herînen, hînî yo. Çand pere dana mi? Panc dana to. He? Panc. Da bijî. He. Allah razî. Peranê mi bide. Perî çin ê? Kotî perê? Perey estê, estê. Estê? Bê ma şîme peranê mi bide. Tamam, ma bide. De hadi bê ma şîme. He. Ez nika. Tunik de estê? Ha, tamam. Na peran xo bijî înşorî. Ha, o bol pere estê xulê. Abla ma zengîn a. Dewlemend a, maşallah, maşallah, ha. Allah razî bo. O razî, razî bo. Ah, 5 milyon, 5 milyona neweya Tirk parasî, mi perê xo guret. Perê xo cêbê xo kerê. Allah razî bo. Allah kar gurê şima raşt bero. Bimano weşîye de, de xatir bê to. Nîyadoxê ma delal, ma hona hona suka Hatay de Dört Yol derîme. miletê ho de qesey keme. Sima kî eve gosunê xo hesnenê, eve çimunê xo kî vînenê. Îta sukij, Siverekij xeylê estê, bol estê. Ez vajî wa ma kî sukij a, sukij a, sukij nêya? Ti sukij a? Maşallah, ti kî sukij a. Ama ma rewna uca dört yol roşenê. Îşte ma çuwa dî, çuwa bîyê girdî. Ma qeç gundê xo ra ameyî çuwa. Sima hewna qiçik bîyê, ame tîya, tîya bîyê girdî. Tîya zewejîya? Kam de zewejîya? Emrîyanê ma de. O jî sukij o? O jî eynî yo. O kamcî dewe ra o? O jî eynî yo. Babij. Qe ferqê sima çin o? Merdê mi jûvînî yê ez vajî. O nika kotî yo, birayê mi kotî yo? Birayê mi şo kê pêrandê xo, kê marda xo îna do. Kê marda xo îna der o. No kam o, no, no? No lajê ma yo. Lajê tu yo. Allah ci rê sitar bo. Boka Allah razî bo. Namê ci çi yo? Harun. Harun Uçar. Se kena Harun? Harun, bak ablagil gelmiş. Ha? Harun, ez to ra çîyê wazen. Eke gos nana mi ser, qeçûnê xo de ziwanê ma qesey bike. Tamam. Qeçî bimisê. Ziwanê ma vîndî nêbo. Ma ey wazeme. Çitur ti weş, rindek, yanî ti qeçênîya xo ra ama, xo de ama tika, onca kî ti ziwanê xo xo vîra nêkerdo. Şinê mekteb ya, qandê coy ma pêro tirkî vanê. Artık ma jî dimilî xo vîra kerda. Ya, dimilî xo vîra kerde. Ax dimilî yo, ax zazakî yo. Darîno wêsono, înşallah wênê darîno, vîndî nêbeno ziwanê ma. Înşallah. Namê to yo xêr? Ero meke, ero meke, Harun, yapma. Arabayı Ayşe. Ayşe. Ayşe, Ayşe. Ayşe. Aha, müzik, nişe pirnika vana nika. Tika dört yol. Nika çinay rê tika rê vato dört yol? To a xebera to esta, malumatê to esto na qeşî ser o? Çira vato dört yol? Çar rayê xo estê. Herhalde ey ra yo. Ez veng guman ken, çehar rayê xo estê ez vajî. Coka vatê ke dört yol, çehar ray. Herhalde ey ra yo. Kesê to nika suk de esto? Kamê to esto? Akrabayê ma pêro, merdimê mêrdekdê ma pêro uca de, pêro rê. Merdemê merdekdê to uza rê. Pêro uca. Merdemê to çinê? Xala min a jî uca, xala min. Xala to jî uza ra. Ma se vajîme, têdîne rê. Domanêne, vengê xo mekerê, sima rê se bîyo? Ma se vajîme, têdîne rê honde dest kowu selamê Allahî virusnîme. Tamam. Ti jî vaze nika kotî ra? Pêre xalda xo Ayten rê, miletê xo pêrin rê selamî kena, bay. Selamî kena, bay. Ma bay kî va, peynîye de tirkî kî kerd werte, bêrîme name. Arebe sebir nêkeno, bira, ti sebir nêkerd. Oxir bo, oxir bo. Hadi, hadi. Bira sebir nêkerd. Emrîyanê ma ye. Eganê sima ye. Emrîyanê, emrîyanê. Emrîyanê sima ye. Oxirê xêr bo ci rê. Ez to ra kî xatirê xo biwajî. Oxirê xêrî bo. Rind qaytê xo ke. Şima ra. Allah razî bo. Harun, xatirê to. Abla, maç ke wara. Maç ke, maç ke, maç ke Harun. Maç ke. Aferin. Oh, oh. Çi weş lewna mi ra. De haydi. Allah razî bo. Ko şîrîno, ko şîrîno, lê lê dayê ko şîrîno. Ko şîrîno, ko şîrîno, lê lê dayê ko şîrîno. Çi ra mineta? Çi ra mineta, Çîdem? Çi ame vîr zana? Çi ame? Nika ma zafêr qey qayîl nîme ke program biqedîyo, wext biqedîyo. Çimkî ma îndî aciz bîme ke her roj eynî çekuyê, eynî qesanê xo tekrar jî keme. Ma se bikerîme? Yanî ya însan wazeno ke yanî tayê çî-mîyanê ma bîna vaco. Yanî ama îşte wext şenik o, însan nêşkîno tabî. Bese nêkeme ke çîyo bîn vajîme ya kî xeylê çî vajîme, zerrê me ra zof çî yeno. Ama wext senik o. Qedîya. Ewro kî bername ma qedîya. Xatirê xo wazeme, sima rê kî rindîye, weşîye wazeme. Hatan programê newe şima bimanê wertê xêr de, wertê weşîye de. Xatir be sima. Xatir be sima.